Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib txhua tus nawb. Thov nej saib tas nej pab tham tiv follow thiab chia sẻ rau cov phooj ywg sawv daws saib thiab os. Tu siab tshaj nawb, ob tug niam txiv no ces tus poj niam mus ua zog los ces hais lus tsis sib haum ces yuav sib nrauj lawm. Tiag tiag tus txiv nws hlub hlub thiab tus txiv nws tseem nco nco tus poj niam heev li, nws thov npaum cas los tus poj niam tsis nyob lawm na. Hais txog rau peb cov txij nkawm nyob rau yav toj siab, yuav tso poj niam mus ua zog rau npab neej npab zas no ces ua tib zoo saib na. Yus ua txiv yus nyob hauv tsev yus khwv taub hau ntxhov poog hnav khaub hlab ntsuav, nws mus ua niam nws mus ua koom ti los ces nws hnav me luv luv thiab nws hnav me haib haib los ces nws yuav tsis yuav yus cov txiv tub lawm. Muab xav los txog yog ib qho tu siab tshaj plaws li os. Ib tsoom saib txhua tus, peb haiv Hmoob yog hais tias coj li no ces ua rau yus nyob hauv tsev tus khaub hlab ntsuav, tu siab tshaj plaws los. Yus ua tsheej daim teb loj li loj dav li dav, ua rau yus khwv khwv tsis muaj sij ceeb los mus da dej, tsis muaj sij ceeb los mus tu yus tus kheej, yus khaub hlab ntsuav los poj niam los txog tseem nrauj yus thiab, tu siab heev li os.